Merhaba değerli dostlar. Yine arazideyiz ve hemen şu bölgede oldukça fazla miktarda gelişim göstermiş bir yabani bitki, şifalı otu yine sizlere tanıtacağız. Arkadaşlar, bitkimiz sığır kuyruğu otu. Ne zaman çıkıyor? İşte yazın ortalarından itibaren sonlarına doğru bu doğada çokça çıkmaya başlıyor. Hemen biraz yürüyelim. Gördüğünüz gibi bu alanda oldukça fazla miktarda var. Sarı renkli çiçekleriyle tanıyabileceğimiz bir bitki. Arkadaşlar, sığır kuyruğu otu Verbascum thapsus bilimsel ismiyle tanınabilir. Genel olarak boğaz ağrısına, öksürüğe ve bronşite karşı doğanın sunduğu bize şifalı otlardan birisi Rabbimin izniyle. İşte uzun boylu, gördüğünüz gibi sarı çiçekli ve yaprakları kadife gibi tüylü bir yapıda, genellikle kuru yamaçlarda, yol kenarlarında karşımıza çıkar. Yürüdüğümüz anda bu sarı renkli çiçekleri hemen ortasında da gördüğünüz gibi bir kırmızılık var. Bu şekliyle tanıyabiliriz. İşte sığır kuyruğu bitkimiz bu. Arkadaşlar, sığır kuyruğunun en önemli faydası balgam söktürücüdür. Yine müthiş derecede öksürüğü dindirir ve boğaz yumuşatıcı özellikleriyle öne çıkar. Yine sindirim sistemi içinde çok faydalı. Astım ve bronşit, solunum yolu rahatsızlıklarına karşı da halk arasında bunun çiçekleri çokça kullanılıyor. Hemen bu bitkiyi nasıl kullanabiliriz? Şifalı özelliklerinden faydalanmak üzere çiçeklerini arkadaşlar topluyoruz. Bakın bu şekilde tek tek topladıktan sonra bunu gölge bir yere koyuyoruz. 2 gün içerisinde kuruyor ve kullanıma hazır hale geliyor. Bunu da yine bir bardak kaynar suyun içerisine koyup 2-3 dakika beklettikten sonra şifalı çayımız hazır. Süzerek içebiliriz. Yine arkadaşlar, bir diğer önemli kullanım yöntemi de zeytinyağında bunun çiçekleri bekletilerek yağ elde edilir meserasyon yöntemiyle ve bu şekilde bu yağda kulak ağrısı için damla niteliğinde kullanıldığı biliniyor. Anadolu'da, köylerde bu yöntem çok kullanılmıştır. Evet değerli dostlar, bugün yine doğada çokça bulunan sığır kuyruğu otu Verbascum thapsus bitkisini kısaca sizlere anlatmaya çalıştık. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz.